Charger mari, che, charger mari pro sa. Christian chapon ki. 266. 266. Last last lang ge tin sra ga sa. 266. Nangniu phuisen ripen maidung, sulo jari thiura, naimik kiujiu tami wangki, matipjiu chabamlo. Miremainiu sanjiu bamdi, aliu ngamsang jingne. Malummainiu ngamsang jingne, kadihpiritu ngamne. Malumbo niu ngamne, malumbo niu ngamne, Jesu tu malum bamsai kadihpiritu ngamne. Tingwang chamsi aliu lengniu, lengphainiu lungsabo. Pailubo pui kiga tadjiu, kambo pirun rune. Malumbo nalui si thiujiu, aliuniu tarone. Malumbo jagi si phungjiu, kasaibo tu ngamne. Malumbo niu ngamne. Malumbo niu ngamne. Jesu tu malum bamsai kadihpiritu ngamne. Miremai si kanjiu bamme, aliutu aphenra. Sainam minkin majiu bamlo, aliu ngamsang jingne. Churiniu ngamne, malumbo niu ngamne, Jesu tu malum bamsai kadihpiritu ngamne. Chari ngambo maileng sira, kabo khaidi pine. Tinggen majadung masuangga, paliu zan madune. Pakendibo luangga sia, nisun wijiu bamne. Jesu malumbo niu ngamne. Malumbo niu ngamne. Jesu bamme. Pasli tadkiu lan rabo suangga iniu thainai chun tadkiu rabo tendon haise ake madu khaine. Jubilee nchun madui 5 PM to 7:30 PM. Jupao TH Priscilla. Chamdinpao Doctor Peter Thiumai, President Hope for Nation South Asia. Lepadbo kheng, Kaihotbo Thiumai, ex-pastor, Mkuilongdi Baptist Church, LNBAM. Thonbo wan, Praise and Worship Team. Pisikhaibo wan, Nkingwibo lui Ason Kom. Lemkhaira Mkuilongdi Katina Rongdi. Nkingwibo lui Ajon Maremai. Charao Kendra K Amon, Youth Deacon, Guang Phungning. Nkingwibo lui Madam haise aliugu speaker gu panao chiura mine, pa tadkiu lan rakamne, pisikhaibo wan. Pisikhaibo wan ga sikhai mak daklakbo bamsai pawan pikhaide. Pisikhai suanra hamisai pasli thiujiu aliu tadkiu lan rakam khe. Kingwibo lui haise Ason Kom. Pa haisiniu pawan lukhailo, raijiu lukhailo, pasliboga Lemkhaira Mkuilongdi, Katina Rongdi haise pasli thiujiu tadkiu khailanlo, pasli thiujiu, Nkingwibo lui haise Ajon Maremai, raithuboga Ason Kom, next Mkuilongdi, Katina Rongdi, pasli thiujiu Ajon Maremai, paliu haosum leng pawan pikhaide. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ, "ꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯊꯥꯕ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ हे प्रभु, हे प्रभु, हालेलुया, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ, ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ, ꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯄꯥꯞꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯄꯥꯞꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ, ꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯄꯥꯞꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ Hallelujah, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯄꯥꯞꯆꯦꯠꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ꯫ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ, ꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Thank you. Dejiu wilo aram kilung hai, tingpi tingrum lamphui khaijiu, Tingwang bensem hai ngao wijiu-e. Thikna dungra lui thiujiu lem bamme. Dejiu wilo aram mapui lungdi, tingkai tadui masan malungbo ram, lingkhaibo alin tamra hinadi wi, phuilo, phuilo, Tingwang gu thoidam. Aliu paope mai nam aram mapui lungdi, aliu paope mai nam aram mapui lungdi. Tingwang niu tam wikhaibo kiluang, chamai chalun kengjiu lungwang, tuhoi katangjiu lungwangbo nam, tingtheng lengtu chamjiu lungbam milo. Dejiu wilo aram mapui lungdi, tingkai tadui masan malungbo ram, lingkhaibo alin tamra hinadi wi, phuilo, phuilo, Tingwang gu thoidam. Aliu paope mai nam aram mapui lungdi, aliu paope mai nam aram mapui lungdi. Mainiu lungbamdi, maisuang habo papiu panalo. Maisuang habo ramting kabin racham di bamme. Maicha lungsabo racham keng bamme. Dejiu wilo aram mapui lungdi, tingkai tadui masan malungbo ram, lingkhaibo alin tamra hinadi wi, phuilo, phuilo, Tingwang gu thoidam. Aliu pao-pemai nam aram mapui lungdi. Aliu pao-pemai nam aram mapui lungdi. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, hello. K. Amon Youth Deacon, Guang Phungning, paleng pawan pikhai-e. Karingting haidi kajitui kumme, Tingwang teng thiurabo wan hamide. India rimai lengra, chabonmai kengjiu tad bamme. Khrista rimai lengra, maidi hai-e. Chabonmai naliu takujiu bamme. Aliu ringting wiga, Tingwang teng thiukhe. Phuilu kadihpiriga pachiu bambo, karingting haidi kajitui kumme, Tingwang teng thiurabo wan hamide. Tingwang teng thiurabo wan hamide. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Tuhoira tu, kingwibo lui haise loi mine. Tuhoira kawicham haise wang mine. Chamdinpao, aliu mai hina malai makjiu kingwijiu thainai chawan di kingkhai lankhejiu request kamkhai-e. Tuhoira aliugu speaker leng pawan pikhaide. Luke 13 kiugu chalai rang 6 ganiu 9 katangdi kenwi kengkiu khai mine. Chiujiu haibo ladbam gasuniu aliu Jubilee saiga parasi masibo, masimakbo chiubo si phui macham raleng chiujiu nkhem thiu macham khe thainai chun. Chang palingbo Jubilee wan haise chunwibo wan-e, palamra chapao kuakmibo wan-e, khaira makjiu kabang maidungdi paky paky lam, kabang thiutajiu, kabang leng mintan mibo hinase paky lam kalan khalanbo, maksara paphung padi pareng hami maidung haisidi, pareng paphung daolanbo, haichiujiu maipao maira phungbam haisidi papao maksara paniu chari juam masi kuak khaibo, haikumbo wan-e, ngin thaobo bamsai kawi thiubo wan-e. Haichiujiu Jubilee nai haise singku mainiu make makhaibo tingga se, chapao phungbam mai hina si kuak mi, kabang mai hina di paky lam kalan wanglan mi, pareng hamibo hina si daolan lu chiujiu chunwibo changi haisitu Jubilee chiudi di aliu ku-e. Hainai chamjiu Jubilee sai haise karingtingga parasi masibo chiubo haisidi dao-e. Aliuniu Levi kiu ariga ken minjiu ken wang-e sai, Jubilee haise, kadih haisitudi pi mathak khai-e. Golden Jubilee tingkum 50 gu Jubilee wang makhaga tingkum 49 tangsi paliu ten ten rabo-e. Chiujiu Jubilee kum haisira katen di ten makra-e. Chiujiu tingkum 50, 51 chiubose ten wang mibo tingkum 49 gasuniu paliu tiwi sawibo Tingwang niu thoikhai-e. Haira makjiu yearly Jubilee chiujiu din wanglan sai, tingkum 6 si nagu kareng ga nang changam kamra-e. Haichiujiu tingkum pachania piu kum haisira kadih tu di pi mathak khai rabo-e. Kadih tu machao mak rabo-e. Chiujiu Bible ga chiu din-e. Chiusai naliu kadih machao makbo tingkum 7 kum haise, sikum di tiubuibo, khatdi tingkum 8 ga naliu tien tien lane, chiu tingkum 8 ga di tiubuibo haise, tingkum 6 ganiu pi mirabo-e, chiujiu Bible ga di raokhai. Chiujiu Tingwang nahmaidung haisira, Tingwang nahmai ringting haisira, pasi masibo, chiujiu tingkum khat niudi tingkum sum thiubuibo masibo chiubo haise Christian mai, makjiu Tingwang nahmai gu ringting-e. Kalu chalui John niu thiubo gadi tingkum 500 thoidam chiu ma daobo chiubo lui di niatao bamme. Chiuniu Bible gara, nangniu Tingwang tu pachang palingjiu malumjiu pasai sui-e sai, nata nana chaken chane chiu-e, chiusai tingkum 700. Tingkum 700 haise nangniu tienkhai mibo, luikhai mibo se, nta na madi tiu kamla, sa kamla jiu lungrabo. Haise British mai wan-ga nide haise padle, 1700 ga, maksara, early 1800 wan-ga, British maidungniu kadihpiri bam hinaga missionary langkhaijiu, William Carey maksai Hudson Taylor haimaidung, David Livingstone haimaidung tu langkhaijiu chiujiu, tingkum 200 masuang, 300 masuangga, achiujiu Tingwang ten thiujiu, paliu si Tingwang tu masa bamdi-e. Nthainai katang, tingkum 300 saiga, thainai katangbo paliutu tingkum 200, 300 masuangga thoikhai mibo se, thainai katangbo tiu kamla jiu bamkhai. Kachiak diamond kengthubo ram si British mai ram bamkhai khoi katanaga. Chiusan thainai aram Makuilongdi mainiu Jubilee changi lune. Chiu haibo Jubilee changi lubo saiga tingkum sumga parasi masi makda sara Tingwang niu danthon mirabo-e chiubo racham di aliu thainai kingne. Chiu para thiubo haibo text ga dinma bam sara Jesu niu dinne, phuilo, I tingkum sum Jerusalem ga Galilee ga Tingwang ladlui din wang-e. Chiu tuhoi katanaga maikhat niudi acham kinglum khai, maikhat niudi atu malum lumkhai. Sisungga masiangsai milo, masiangsai milo chiujiu tingkum sum saiga chiujiu paliuniu din mirabo-e. Sijeng gasiniu haibo ndut bangse danthon milo, chami ru milo chiujiu Jesu niu dinkhai mibo-e. Sijiu tingkum sum Jesu niu Tingwang kadihgu, Tingwang chawang kadihgu racham kawibo, lungli rabo racham, khatdi Tingwang gu npui phiu raleng, lungsabo npui phiu raleng, kuaksibo npui phiu raleng, Tingwang Nahpiu Jesu Khrista haise Messiah-e, malumlo, malum maniu ranbo daolu rabo-e chiujiu dinwang matingga paliu malum khai makge. Haichiujine, apao hubo, huithon mi tulo, pakak khat phuikhai ralo chiu-e. Jesu tu masiangsai lude sisaiga paliu khuga Pentecost gu naimikpui wang-e. Chiu sisaiga di, Jesu tu lukhai makmaidung, singku maidung, Pharisee maidung achiujiu Christian maidung tu kam chariujiu bambo jeng gasiniu watheng maniu Tingwang niu suikhaijiu Caesar Titus chiubo kubo piu haisiniu 70 AD ga Jerusalem haise chami ruthon mibo-e. Chiujiu 70 AD gasiniu 1948 katang haise kadihpiri gu map ga Israel di si ha mibo-e. Haichiujiu ruthon milo, luthon milo, dekam raleng kadih tam kam ha bamlo, kadihpiri kam yo, 1948 ga Israel haise paliugu kadih daolanne, British mai gu General Charles Hills chiubo piuniu, Tingwang Nahpiu Jesu wanglan sara masuang gara, ndut sibang si pok sulan rabo-e chiu-e. Chiusai Israel kadih khoi wanglan bamse, Tingwang Nahpiu Jesu wangji kinne chiubo madan khatle. Sichiu mesai phuilo, Tingwang Nahpiu. Chiusai tuhoira, tuhoi aliu keng gara, Jesu wanglan rabo chiusai nthainai chun wang madu sui, lam gara I nthainai chun din lakge. Sisungga, atamaidungniu, achiujiu, aigu thoidam si, raitiu bamdi, tiu ngam labo, tiu kam labo. Si masi raleng, aliu nde tiu kam ralo, chiuse, aliu haibo Bible bam gasuniu sia phui machang. Aliu Christian gu ringting gase, pasi masi rame. Raithuboga, aliuniu si karabose, God is expecting fruit from us. Tingwang niu aliu khuga pasi chiubo si phuijiu bamme. Nangdi pasi masi rabo-e, idi pasi masi rabo-e. Yo pachang palingbo, pasi pum chakiu haise, Bible ga raokhai bamme. Chiu sisuangniu kengdiangjiu masirabo chiubo si haiga raokhai lan bamme. Pasiphum chakiu haise particularly masan siakjiu raokhai bambo se aliu kenne sai Galatian padum 5 gu chalad riang 22, 23 kiuga chiu raokhai bamme. Siga hiupuina rasi, Christian mai chiu hinase hiupuina rasi, pasi chakiu si masira-e. Chiubo sibo pasi chakiu ga se pasipum sum maisira naleng-e. Mango bangra mango haise pampao piu leng masi-e. Apple di apple haise pampao piu leng masi-e. Naliuniu kubi maksai cabbage haise chalu kam tingga naleng kubi niu papen pen-e. Bom pale. Chiudi aliu Christian mai mana sanlu mimai haisira, aliuniu pasi pasibo se, pasipum sumra aliu leng-e, naleng-e. Galatia mai ga aliu ku kense ngao rabo-e. Sibo raithubo pasipum dungse, lungsabo, sa, mathabo, maksai ringabo, ngi-manaibo, haise naleng-e. Nang Christian mana khat thiujiu, naringtingga lungsabo niu phuitingjiu pasi masi raleng pathao-e. Mathabo chiu-e. Haibo mathabo haise happiness makge. Chiudi joy. Bible ra khamse. Si mathabo chiu aliu chunwibo mathabo chiuse aliu Lianglad gara sia din npek sabo ye. Chiudi English kikhun gara happiness di sira, kamlo sa paliu fight ni kasanbo haibo jeng gasuna. Sa happiness haisira, you are happy because what happened to you. Sa, nang rakang bamsan chunwibo. Chiudi haibo joy thiubo haisira, rakang ha bamdi mathabo. Rakang bamdi ringabo. Mainiu kasan midi nuirum nuirum mirabo. Mainiu nbiang lang phibidi alamdi philan sui-e chiu mirabo. Sa, nang changam kamjiu lakjiu bamdi, thaikum para si masi makdi, wadu mak, makum masi mirabo chiu lan mirabo. Sisitu joy. Nalungchun gasuniu chunwibo, ringabo padbo haise naleng-e. Summaga ngui-manaibo chiubora, mairamai chiura sara hajiu maksai pakyga wangtang lakjiu ngui thaojiu bam tadi nakhu lungchun gara mansai Tingwang bamme chiubo, sibo para si sumse naleng-e. Si paniabo sum sira maileng-e. Sise, sidung si delo chiusira changam kawi kambo, maksara maitu mare sibo, maksai kindness maitu kungkhai sibo, kuakkhai sibo chiubose, sibo rasise nakhuga niu kihang kariu mani rai tirai. Kaloibo pasum piuse, malumbo, nzangbo, manuanbo haise Tingwang niu narasi rai tiubo. Sai aliu Christian mai ringtingga parasi chakiu masi-e. Sibo parasi chakiuse sumse naleng-e, sumse maileng-e, sumse Tingwang leng-e. Haichiujiu Christian mai ringtingga se parasi masijiu lungraleng chiubo si Tingwang niu chiu suikhai-e. Sisuangdi diangjiu aliu Christian mai ringting haisira, matai kumjiu humjiu, maksara pabiu kabenbo kumjiu, kadihpiri biu kumjiu lungraleng chiudi Tingwang niu suikhai. Chiujiu para thiubo haiga dinbambo parasi chiubo sira malumbo, hiunao khombo chiubo se. Chiusai aliu Christian maidung haise, aliu mathiu ringtingga, naringtingga, aringtingga, parasi masibo chiubo se, mai raitiu phang ma, raitiu phang maklo. Nang narasi si raitiu bam ma, maksai narasi si tiu maklo. Lung chariujiu lung mak ma, nangra matha si mak ma, nangra lungsa si mak ma. Bible gara nang lungsabo niu phuijiu, nalungchun ga mathajiu, ringajiu, ngui-manaijiu lungraleng chiu Tingwang niu sibo rasi si nang masijiu lunglo chiujiu dinkhai ni-e. Chiu chabon maidung niu ringting si phui madailo, pasi masi ma masi maklo. Nang si masi, pasi masi makbo pabang thiusai, mainiu nakhuga wakui katilu lakge. Thainai men aliu topic gase, theme gase, be an example. Mainiu nakhuga niu silu raleng lunglenlo chiu-e. Chiura nakhuga pasi masi maksai nang de lunglen rabo. Haichiujiu pasi masi makbo mango bang tura, mahainao bang tura, mai nkhatniu ronna chahenbi, nkhatniu ronna chahenbi, hang kanina hang. Chiu pasi masibo bang sira, pampao niu taliu-e, chiu makma. Siniu aliu ringting haise pasi masi kamakbo bang sira, pageng hai. Pasi masira haise nang tanpao tanpe sainiu masi lakge. Raithuboga Tingwang niu natu pasi masi ni-e. Chiujiu haibo pasi masibo haise tingkum sum lungga pasi masi ra-e. Tingkum sum lungga pasi masi ra-e. Hainai chamjiu, Christian Home Science ga aliuniu kati maidung niu si-e. Anao kulubo saiga, tingkum sum lungga, haise crorepati thiu mira-e. Sichiu maksira nang se kapang mapiu-e chiujiu din-e. Anao kuwang gap chiu tingga se, chunning simakjiu changam kamjiu, aki thiuraleng, alu thiuraleng, rakang matanjiu chiujiu, lungbo jeng gasiniu, tingkum sum lungga nang lungsing khiubo, lungmanbo chiubose dao mira-e chiujiu, waksi maidung din-e. Chi aliu khangsia Liangmaidung, khangsia maidung panao kulu sai tingkum 50 katangdi rakang hajiu mai khuam puk maidi bamlu-e sia, khangsia maira. Chiusai, si masi makbo Christian, thoidam dao makbo Christian, sikum malun lungga aliu lungsara dechiu rabo. Tingwang niura aliu mathiutu pijiu, kalek thiu maidung kalek thiulubo saiga, tingkum sum lungga crorepati thiunibo. Ariak kati maidung BA loilu sai, MA loilu sai, tingkum sum lungga study kamwi kamlujiu service dao mibo. Tingkum sum. Chiuna BA, MA si tingkum 25 loide. Chiu tingkum 20, 26, 27, 28 se, npin run simakna, nchun nen simakjiu ariak pajing na, tingkum 29 ga IAS pass thiu maksara sinri lamrana, tingkum 30 saira ntu exam tha ta mira ta. Chiujiu Tingwang niu chamaina ringtingse limit pi-e. Haibo wan-ga tingkum sum lungga sim silo. Palamra, Psalm number 90 gu 10 ga din-e. Naliu ringtingse tingkum 70 ronna nge-no. Chiudi naliuniu exercise kamjiu tiumui samuijiu, chunmuijiu ringajiu lung-e sai tingkum 90 lungda, 100 lungda, 120 katangdi lung-e. Chiumakra, chamaina chiubose, mathiu haisira Tingwang niu tingkum 70 lunglo no chiu suikhai mi-e. Chiusao kummai aram kalungga tingkum 70 tama sai masara, Tingwang chunne chiu dinsun ra di hai. Pastor maidung di bam talai, iniu dinkhai nibo. Achi singna maniu jaosa, sak talo, doctor niu sak talo, nang samtheng nasing si men mine, nang sai jira ni. Sak sa sa, tingkum 35 ga saiga. Pastor niu, Tingwang niu kam maningbo de. Sira aranme. Tingwang niu maningbo 70 lunglo chiubo-e ja. Chiudi saksa patu paronna saksan mibo chiubo. Chiusiniu patu paronna saksan mibo de. Mathiu phuilo, aliu singnapiu, aliu nai, tingkum 70 majang lungrabo-e chiudi. Tiu makrabo piu, tiujiu pase sai mine. Kakheng thiukhai luniu, sikum maileng mairam kadi gara, mairam kadi gara, jaosajiu, drugs jiu sai mimai, sikum mai gu funeral gara, cross di ponlu tad makbo-e. Cha, pastor niu di kakheng thiusan mai dibo, deacon khat niu kakheng thiukha. Dekamlo sira, Tingwang niu lungtang rabo, Tingwang niu pasi pi masi khai rabo, sise masi tama lungtang makniu dan thon mibo chiubo. Kadihpiri kam katai-e chiujiu. Jesu niu hainai chamjiu, Judas Iscariot khuga din mibo-e. Judas, Matthew 26 gu 24, 25 ga ken singao rabo-e. Judas, nangra kadihpiri lungwang makbo niu wingkiu rabo-e, chiu-e. Kadihpiri ntu mana wang mak bamdi se wi rabo-e, chiujiu Jesu niu dinbi. Thainai chabon maidung phui madalo. Napuiniu napiuniu, naram gu kating maidungniu, hainara papui papiu leng tathu charai. Paniu lung kachitbo lung mawabo jengniu papui ji kiu tangla, papiu ji kiu tangla. Puiyo, namga tathu chara phungwang mai khat tadapla meng kathu thu. Kadihpiri kam katai-e. Chiu dinsu ma. Maksara napui napiu se, maksara nakihang kirimai, maksara namna madu. Aiyo, hainatu lungwang lujiu aki sanwi-e. Arammai sanwi-e. Aju di-e, aju geng-e chiu dinsu ma. Thainai nangniu, iniu, para thiu chabon maidung, maikhu lunglen rabo chiubo si, nde lunglen ralo. Makha gaboga lunglen rama. Tiu maniu sa maniuga maikhu lunglen rama. Maksara Sengmai ga menglo, Senapati ga menglo, jaosalo, maidi atu ngi makdi, open challenge chiujiu lunglen rama. Chiu maksai kawibo, lungsabo, tazan tadbo, katen changam kamsibo, tasi kuibo, lungsing khiu lungmanboga lunglen ra. Bible gara hiuna khuamboga, malumboga, hiupuina rasiga, haichiujiu lunglenjiu mainiu khuga katibo ringting thiulo chiu-e. Chabon maidung, haikumbo kawibo leng aliu lunglen luakge, lunglen luakge sai. Napuiniu natu chariujiu phungwan phungwangjiu lungkhaibo. Chariujiu nchun ding gadi, nchun wan gadi, nban chun khijiu taliu khangbo. Haichiujiu aliutu lakjiu chariujiu nkhi khangbo tingga, apuitu chalad kasa ting, tasiang siang khaibi, atu leng deleng lungwanglo, dera rakang hajiu nang dekamjiu lungbamlo, kapang khaopui, kapang piu, apiu apui piu chiujiu rotjiu bamsai. Kadihpiri lungwangbo, napui piuniu natu mana bibo, nang pasi masibo ma, masi laklo. Bible ga pachangjiu din bambo sira, tingkum sum lungkiga pasi masilo, chiu maksai dan thon milo chiu dinne. Phuilo, naringting aringting haise Tingwang niu pikhai mibo-e. Naram maileng, napui napiu leng, najat leng, Tingwang niu naringting aringting si pikhai mibo-e. Mordecai niu Esther khuga chiu dinne. Esther, nangniu thainai King Ahasuerus kiga lungwang bamse, Tingwang niu namaidungtu ranraleng pikhai mi bam ta lakge. Chiudi nangniu kam karabo ngamsi kam lakge sai Esther. Napui napiu, nagu uncle malim thiura sai mirabo-e. Chiudi Tingwang namaidungtu rankhai raleng ra, kadihpiri kekha lamniu Tingwang niu kacharan mai pijiu padlan mirabo-e. Matthew 21 kiu salarang atai 3 atai 4 aken si ngaole. Nang pasi masi lakge chiusai, masirabo jat leng nagu thoidam si pi mirabo-e chiu dinne. Phuilo, aram Makuilongdi di mania crorepati thiuni makge sai. Aram Makuilongdi di mania missionary langni makge sai. Aram Makuilongdi di mania katheng kadi thiuni makge sai. Aram Makuilongdi di mania lungsin kiu lungman ni makge sira, naliuniu lungsin kiu rabo, naliuniu lungman rabo, naliuniu crorepati thiu rabo, naliuniu missionary keng lang rabo se mairam leng pikhai lubo-e. Anao haise khungsaimai, phuilo mairam mai kikhun ga kalek kikhat ga IAS officer nia sum bamme. Aliu Liangmai chamai lakh khat na khat katang ni hase khun dalo. Mai khat piu kiga, panah piu ting kachangbo, nahpiu, nahthubo pui, khangsum katang ni dao bamme mairam mai. Chiu si maleng dekam daolo, paliura Tingwang tu kahumbo, Tingwang tu thonkiubo, tiubo sakbo chiu haise paliura wadi niam makbo. Haichiujiu paliu kikhun gu thiujiu di missionary makuatjiu, church thiujiu, Tingwang ten thiujiu di tad bamme. Sijeng gasiniu Tingwang niu aliu Liangmai leng pirabo officer maram hina si maileng pithon mi bam talai chiudi maning-e. Mairammai kaleki khatna, maipiu khang khatna niu nia sum bam kamme. Aliu Liangmai haise, chamai lakna kha bamlo, kat katang ni hai. Mairammai, kadihpiri pabam katam katam lamengjiu, Tingwang tendi thiujiu tadjiu bamme. Niu office ga di meng phuimdalo, saoram niu office ga kengra kumlo. Central gu office ga, maksai state gu, maksai mairammai kadih lam meng phuimdalo. Haichiujiu, Bible ga aliutu ladkikhaibo se, pasi masilo, chiu, tingkum sum lungga masilo chiu. Chiujiu haibo masi maksai kadihpiri, maksai kadih patam kam ha-e, kadihpiri kam marit-le, ruthon milo, danthon milo. Chiudi kareng khonbo piu, kareng khonbo piuniu chiune, pahubo, kuak khailo, tingkum khat pawan pilo. Tingkum khat lungkiga, Iniu chiujiu, haibo ndut sibang si, achiujiu chu magui khaine, kaba khaine, sigase, dung it chiujiu English kikhun ga sira, dung it chiu sira, achiujiu pasi masi raleng, Iniu patam kuibo, matom bamma, kabak bamma, khailu ni phuine, chiu lene. Charam kulom di niu si bamra-e. Alu ling matingga nde khai sira, alu si pan makeng ralo. Kubi ling matingga si ndebo, marui bamma, ma kami ma, kami bamma, cha, nde khai sira pan makeng ralo chiu si, si bamme. Si haibo piu haisiniu dinne. I taliune pasi masi raleng chiu-e. I taliune pasi masi raleng chiujiu kheng-e. Hanai chamjiu nthainai aliu chabon maidung para thiujiu naliugu Jubilee haise tingkum 25 kiu gu changi changi bamme. Chiu tingkum 25 kiu lungkiga aliuniu kamtang lu makbo, kamwang tang lu makbo, kamwang tang lu lak mibo keng bamsai, thainai chunse aliudi Tingwang khu kheng rabo-e. Aliutu kuak khailo. Mao mane. Chiu nthainai susura, pasi masi raleng pabang se taliune chiurabo-e. Haiga se ndut sibang chiusiniu Israel nahdungtu din bambo-e. Haiga singbang chiuse natu atu din bambo-e. Chiusai nang singbang khat chiujiu, hiupuina ra si masi rabo bang khat chiujiu, nde chiujiu pasi masi ralo chiusira, you must create your own environment. Pasi masi raleng taliu rabo-e. Haibo kareng wan piniu dinne, haibo bang si pasi masi raleng taliu sai, pamungga bambo chapiu hina siniu danthon lujiu, chu magui khaine, tadui chiujiu chai khaine, siga, chiujiu, chaba katang ni khailujiu mahuine. Pijiu pasi masi raleng chiu-e. Chiusai aliu chabon maidung, naringtingga, ringtingga, nang se pasi masi makhasa, nang tuhoi si tingkum 25 khangtanglo, nang se lakhpati thiu makhasara, nang se koi, mara mara phuilo, America mai paliu tingkum 16 ganiu lakhpati thiu mibo. Kum 16 se puipiu tu bye bye. 16. Kiga lungta kam mibo-e. Paky lulubo, gari lulu, lungtam kam mirabo khangmai liumai mathiu. Tingkum 16 saiga puipiu sai suilung bammaira ngao lakge. Tingkum 16 khang misa paronna matan si mirabo-e, palu bam mirabo, paky bam mirabo, pangam bam mirabo-e, university ga nen college tadne. Nchon chon pagu business ngamkamne. Pagu gari paky kuibo chiujiu lungkam mirabo-e. Tingkum 16. Chiu aliu Liangmai ra tingkum 25 thiu khe. Nang tingkum 25 ga nang ronna lungsi makha sai. Tingkum 25 ga nanggu bank account ga lakh 4 lakh 5 ha sai. Tingkum 25 samriu ra khangmi. Rakang kai khai tangdi phiura bam pui si mak chiusai. Mao mane. Lung tanua mane. Kasi kahabo bang ne lujiu. Chiujiu mao mane lung tanua mane jiu Tingwang. Abang se I se pasi masi tane. Sijeng gase I pasi masi raleng jeng gasiniu. Amungga bambo, pijiu atu mahui khai ngamlabo, kachababo, kataniabo hinase phethon mine. Khangsia maidungniu pasi masi ngamlabo se, ariak se first division ga pad ngamla se Facebook. Khangsia maira jaopiang, khangsia maira talap ti bam talakge. Si tiukhaibo kamkhaibo jeng gasuniu pasi masi daolambo. Chiuniu, I haisi pasi madi masi daola mibo, kachababo, kataniabo, aleng ge kamakbo hinase luthon mine chiujiu, I pasi masi raleng atu thoikhailo chiu khengrabo thao-e. Sirana makge, determination. Pagu determination si de chiulusa, I will dunk it. Pasi masi raleng achiujiu Iniu chapadi phikhai rabo-e chiu-e. Sisi-e. Chiubo rambara, mainiu kamni makbo, mainiu tienni makbo, mainiu thinni makbo di I kamne, tienne, pasi masi suisai. Na ariana khat chiujiu BA pass luniu, tuhoise officer thiura wan mine. Chiudi are para makebo jeng gasuniu nen phone paojeng, paojeng. Chia, telephone officer, talop dao kamakbo chiura mane. Kengbo-e, aliu maram di telephone officer, talop dao kamakbo. Ya, TO chiujiu text, TMS, TMO chiujiu, TMO, text message officer. Text message langjing, langjing. Wow, talop dao makbo. Sikum ramjiu. Ti kapga, kasa aliu maram niu nui, nui ni-e. Pui kiga tad gang gadi text message kam. Chap mang ma halam gari ram pi, pi, pi bamniu sisa mang. Charam sa khangbo sa, sikum madi habo gu makge. Chiudi sibo ngam kam bamse, pagu income khabo, pasi khabo. Sikum masi keng bamme. Chiusai, Iniu kamnibo, Iniu tiunibo, Iniu samnibo, Iniu tadnibo, mengnibo, haidungniu I si pasi masi lulak mibo saisuijiu, haidung si I kamlan lane. Pasi masi raleng, I ariana khat thiujiu, tingkum sum agu BA saiga chunnin thiumakjiu exam palu, exam tha raleng are paluniu, tingkum sum saiga bank manager ma, income tax officer ma, railway manager ma, maksai IAS officer ma thiune chiubose, 3 years. Nang tingkum sum chunnin simakjiu ripa khansara thiu sangjing ra-e. Pasi masi maksai di kam maniu sira make bamniu-e, kamni mak bamniu-e. Hai ira government gu service kam lakge. Si BA loi mane. Chiuniu, I haise crorepati thiune. Sinde nde gu season bamlo, malong ga, kareng ga. Chunnin simakjiu kaba kai makotlo, sang makotlo. Tingkum sum langa, nang si mama crorepati thiura. Hai ira Tingwang niu kukhaijiu ira preacher thiu mane chiujiu. Mengjiu Master of Divinity tingkum sum. Chunnin simak Bible kenlo, Bible palo, kakheng thiulo. Master of Divinity loiga nang Tingwang ten thiu mira. Fix se chiubo Tingwang niu limse 3 years. Tingkum sum pa pasi masi mira-e. Chiuluniu tuhoi, tingkum makai miu khanglo, tingkum samriu khanglo, samriu miu khanglo, agu bank account ga di rakang khat de zero balance, zero balance. Nagu bank balance se tamjiu mine, bank close kam milo chiu kumbo message daobo. Sira chang sai chiubo cha. Mai ramrabo bank rakang kengjiu mai priya sa kam la mane. Secretary khaijiu, accountant khaijiu, pala mane chiubo. De kamlo sai, takiubo, maranbo, pasi masibo. Haisi-e. Chalarang chakiu se, and if bear fruit, well, and if not, then after that thou shalt cut it down. Chiu dinne. Ye chiu matan ne, I takiu ne, haichiu ne. Chiudi sibo lungga pasi masi mak dasara, Rapiu nachun mathiulo, bithon milo, chiu-e. Sia, sidi Bible ga phuilo. Aliuniu Tingwang benga surrender thiukhaijiu, Tingwang nangniu nchun mathiulo chiusira, Tingwang niu pachun masi thiu mira-e, pasi si masi mira-e. Pawa kam kamniu bithon lakge. Pasi masi raleng aliu changam kam makbo jeng gasiniu bithon mira-e chiu suna. Tingwang benga kaokhaijiu, Tingwang nchun mathiulo. Iniu kam kangambo, Iniu tien kangambo haise I tien thiujiu bamne. Chia I si pasi masi tamsa bithon milo. Tingwang niu wa kam kamniu tu bithon lakge. Paniu kam maningga kam bamsai. David niu nuan tenbo wan-ga, Tingwang niu chiu dinne, nang nuan ten mine. Nanuan deng jeng gasiniu kadalulo. Tingwang niu sum piu-e. Nang nagu mikremainiu chahiu sum ntu kam chariubo si masen ma. Nawang di haise paliuniu chawang thiubo masen ma. Maksai, chara reng kasabo niu wangjiu Israel maidung keng saibo si masenlo. Chiu maksai, Tingwang Iniu kam maningbo kam si masenlo. David niu dinne, agu mikremai niu wangjiu atu kam masa khaibo di I masen makge. Chara reng niu wangjiu chara chamai saibo di masen makge. Chiujiu nangniu masen mapiu kam kanibo si kamlo chiu-e. Jeng sum naga, chamai keng kasai. Siboga siniu chiujiu Arnon chiubo piu gu kaphungga wangjiu, chamai kamshatjiu bambo tinggen gu nzadung siniu mathak khaide. Aliu si pachang palingbo Tingwang nahmaidung-e. Tingwang se aliu piu-e. Aliu si panahmaidung-e. Panahpiu Jesu Khrista tudi maza makjiu naleng aleng cross ga pikhai mibo-e. Rommai padum 8 gu chaladrang 32, 33. He spared not his son. Panahpiu tudi maza makjiu naleng aleng pikhai mibo-e. Chiu-e dasai wa kakira naleng Tingwang niu nde pi ngam lakrabo bamlo chiu-e. Tasidi pikhai ngamme. Ningting kuibo di pikhai ngamme. Katheng kadi thiura leng pikhai ngamme. Nazan tadra leng pikhai ngamme. Nalek lungwi raleng di, lungsin kiubo lungmanbo, napum wi raleng di pikhai ngamme. Palamra, panahpiu Jesu tudi maza makjiu, naleng aleng cross ga pikhai mibo Tingwang, lungsasibo Tingwang. Paniu thainai naringting aringtingga pasi masijiu lungbo, kadihpiriga aliu zan tadjiu, lungsin kiujiu, lungmanjiu, tasisijiu, Tingwang niu kimkhaijiu lungbo ringting khaise Tingwang niu masen-e. Chiudi aliu